Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'ala salam. Hayya 'ala salam. Hayya 'ala falah. Hayya 'ala falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah muthib at-ta'i'in ala salih al-amal adzal al-thawab wa mujib ad-da'in wa huwa akramu man ajab wa yahdi ilayhi man taba wa anab wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu شهادة لا يحجبها عن الإخلاص حجاب وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بأسمى الدين وأفصح الكتاب اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أهل التقى وأولي الألباب أما بعد فيا عباد الله ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Saudara-saudaraku, jamaah salat pada Jumat yang diberkati Allah, di setiap hari Jumat bagi insan yang beriman diwajibkan untuk menunaikan salat pada Jumat berjamaah di masjid. Selain kita menunaikan salat pada Jumat, juga kita diwajibkan mendengar, menyimak, dan menghayati isi nasihat khutbah Jumat, yang salah satunya untuk kita mengevaluasi dan menyadari tentang ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takwa yang bukan hanya pengakuan, tapi takwa yang disertai pembuktian dalam perilaku akhlak kita sebagai seorang muslim yang bertakwa, seperti memupuk dan menebarkan keselamatan, kedamaian, rasa cinta dan kasih sayang, hidup jujur, memiliki hati yang bersih, bersabar baik di kala susah dan senang, serta bersyukur dan menyadari akan nikmat kurnia Allah Subhanahu wa Ta'ala yang siang dan malam terus melimpah kepada kita, dan banyak lagi sifat-sifat terpuji yang lainnya. Karena sifat-sifat takwa itulah sebaik-baik hiasan hidup di dunia ini dan sebaik-baik bekal ketika kita harus melanjutkan perjalanan untuk hidup di akhirat kelak, insyaallah. Amin ya rabbal alamin.
Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, diriwayatkan dalam sebuah hadis bahwa seorang sahabat yang bernama Fudail melahirkan kerisauan beliau karena tidak dapat ikut berhijrah bersama baginda Nabi SAW ke Madinah pada ketika itu. Meskipun kota Mekah pada waktu itu penuh dengan kesusahan dan kesukaran hidup dalam beragama, kemudian baginda Nabi Muhammad SAW memerintahkan kepada sahabat Fudail untuk terus menetap di Mekah. Baginda Nabi SAW bersabda, "Wahai Fudail, dirikanlah sholat, tunaikanlah zakat, dan tinggalkanlah kejahatan, serta menetaplah kamu di tanah kaummu sebagaimana yang kamu sukai." Hadis riwayat Imam Baihaqi. Saudara-saudaraku, hadis ini menunjukkan bahwa seorang muslim perlu berpegang teguh dengan prinsip agama walau bagaimanapun sekalipun keadaan serta situasi. Baginda Nabi Muhammad SAW menginginkan bagi umatnya memiliki daya tahan keimanan dan kuat kerohaniannya yang dapat menjadi benteng bagi segala cabaran yang dihadapinya. Sikap sebegini yang telah dipaparkan dan diajarkan oleh baginda Nabi Muhammad SAW kepada para sahabatnya ketika di kota Mekah di awal Islam. Saudara-saudaraku rahimakumullah, kita hidup di dalam masyarakat majmuk. Masyarakat kita terbentuk dari berbagai lapisan dan latar belakang serta keinginan dan aspirasi. Di dalam kerencaman sedemikian akan terdapat perkara-perkara yang tidak selari dengan keimanan dan ajaran agama. Apapun keadaan manusia, pegangan kita harus tetap kekal sama, yaitu apa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Dalam perkara berhubung dengan keinginan dan syahwat manusia, Allah Subhanahu wa taala menjelaskan di dalam Al-Qur'an surat Al-Mu'minun ayat 5 sampai ayat 7. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walladzina hum li furujihim hafizun, dan mereka yang menjaga kehormatannya, illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum wa fa innahum ghayru malumin, kecuali kepada istrinya atau hamba sahayanya, maka sesungguhnya mereka tidak tercela. Faman ibtagha dzalika fa ulaika hum adun. Kemudian sesiapa yang mengingini selain dari yang demikian, maka merekalah orang-orang yang melampaui batas. Jadi saudara-saudaraku, batasan yang dijelaskan syariat Islam ini amat jelas bagi pembentukan ikatan hubungan yang sah. Padanya terkandung maslahat buat umat manusia. Ia adalah pegangan kita sebagai umat Islam. Saudara-saudara, seperti mana semua perintah dan ajaran agama, tanggung jawab kita adalah untuk mengikuti dan menyampaikannya dengan baik lagi berhikmah agar dakwah kita berkesan dan dapat diterima. Sebagai contoh, adalah penting bagi ibu bapa untuk terus mendidik anak-anak dan meyakinkan mereka dengan nilai-nilai ajaran agama. Apatah lagi hari ini mereka amat terdedah dengan berbagai pengaruh. Peranan ibu bapa tidak hanya cukup untuk memastikan anak-anaknya diasuh dengan ibadah dan pendidikan agama seperti bersolat dan berpuasa saja, akan tetapi ibu bapa hari ini juga perlu memiliki pengetahuan untuk menyediakan bimbingan dan pedoman hala tuju pemikiran dan pengalaman hidup sesuai dengan persekitaran kehidupan dan zaman mereka. Kita juga seharusnya mengambil langkah-langkah perlindungan dan pencegahan yang sesuai bagi melindungi anak-anak kita dari anasir-anasir yang kurang sehat, seperti memastikan bahwa setiap seseorang antara anak kita memiliki ilmu pengetahuan agama yang mencukupi dan memberi mereka contoh teladan akhlak
dan perilaku yang baik dan mulia. Saudara-saudara rahimakumullah, kita juga perlu bersedia menangani persoalan-persoalan mereka dalam banyak perkara sosial, termasuk isu yang bersangkutan dengan gaya kehidupan yang mereka lihat dan mereka dengari hari ini, agar mereka terus yakin dengan apa yang diajarkan oleh agama dan bersedia menjunjung segala ajaran-ajarannya. Tidak dinafikan, tanggung jawab sedemikian semakin berat dan sukar. Namun inilah sumbangan kita bagi memelihara keimanan anak-anak dan generasi muda di zaman yang mencabar ini. Ia memerlukan hikmah, kebijaksanaan, rahmah, keihsanan, dan kesabaran. Kekhawatiran kita harus menjadi pembakar semangat untuk terus berusaha memperkukuhkan pemahaman dan pengalaman agama. Kita telah melalui berbagai cabaran berat bersama, krisis-krisis yang boleh menewaskan dan melemahkan keagamaan kita, sebaliknya memperkuatkan daya tahan dan jati diri kita. Maka marilah kita terus berusaha semampu kita dalam membawa kebaikan pada diri, keluarga, masyarakat, bangsa dan negara serta agama. Inilah sikap yang dipupuk oleh baginda Nabi Muhammad SAW dalam sebuah hadis yang bermaksud teguhkan pendiriannya. Jika manusia berbuat baik, maka berbuat baiklah, dan jika manusia melakukan keburukan, maka tinggalkanlah keburukan mereka. Hadis riwayat At-Tirmizi. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepada kita kebijaksanaan dan kemampuan untuk memelihara institusi keluarga, dan semoga pula Allah Subhanahu wa taala mengurniakan perlindungan kepada keluarga kita dari segala perkara yang tidak diridhoinya, sama ada di dunia maupun di akhirat. Insyaallah, amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza fastaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. آمين يا موفق الضائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر Alhamdulillah hamdan katsiran kama amara, wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullaha ta'ala fima amar wantahu amma nahakum anhu wa zajal. Ala sallu wa sallimu ala nabiyyil mustafa faqad amarana Allah bidzalik haitsu qala fi kitabihil aziz. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة وقرابة والتابعين وتابع التابعين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات
الأحياء منهم والأموات. اللهم ادفع عنا البلاء والوباء والزلال والمحن ما ظهر منها وما بطن عن بلدنا خاصة وسائر البلدان عامة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيم الصلاة.